Mine mina siia nende peale. Maitset. Mõnda maitset paneb nüüd kohe. Uhu, uhu. Aa, ja siis üks inimene bussis, see just, et ta teab ka ühte kohta ja ta lubas mulle kirjutada, võttis mu telefoni numbri. Ta oli kunagi mu mingit seene postitus internetis näinud. Seda sama, kui ma saan sõiba, see on välja viskas.
selle oleks pidanud. Keema lasma siis. Persse ma kupatasin kogemata osad kärbse seened ka ära. Nüüd ei ole ilma tähtid, et ta puhuks see ära. Ma mingid õune korjasin ka kuskid puuarkuse taha, aga nad eriti mingid ei liita, kui nad ei ole. Thank you.
näitame nii ka, et kipisid jääda siia sinna saab tuttuvad, et tema pärast asju ei ole. Ja mingisugune, kus juures need pidid tavalise Vene antenniga, pidid nad digisignaali püüdma telekat tänapäeval. Ei, mul on vaja kuradi tuunerile, sellele receiverile. Kurad mingi antenni, kuradi soane kahtel. Ma tead, et teda või, et Vene nende vanade nende asjadega pidid digisignaali püüdma telekat. Nad püüdi nende asjadega püüa midagi. Rõigid oli, kui ütle antenni. Ma tea, peaks Eestis ka proovima, aga seal Ameerikas püüdab küll. Mul on lihtsalt kaadi lõpus sinna kaali. Kuna sul oli see tuuneri antenni nüüd olemas? Ma imeldes, kui need ka mingi 3 euroga jagatakse, 2 euroga kuskilt. See on tavali, kõige tavalise antenni ots, mis on traali jõud taga. Ma mõtlen, kus ma need on, mäletada. Aga ma proovin meil kahvliga, eks kahvel on vana, aga nõudnud aegine mitte, eks kuidas saada kuradi ühendust maailmale Ameerika ajast tulla. Mul on mingisugune juhtme jukka või taada, see on pehme juhe, kui traali värvine juhe. Vaata, vaata.
ennem mingi raadio ajalt nagu tuli. Mingi nupp on valet, kui on kõrdi võim põhjas, peab praegu olema need seinad värisvad, tuleb või tunnud pirin. Seini väris on maja või? No jah, aga ma ei saa aru, et ka on teinud. Ja vaata! Siin on mingi kõrvitsune tema. Thank you.
päris. Seitse pulti või?